Guys, kita akan membahas mesin cuci Samsung yang otomatis kita bikin menjadi manual. Ini dia contohnya guys. Pertama-tama kita harus mempunyai timer mesin cuci yang manual, dan ini tombol untuk pengering mesin cuci manual, dan ini stop kontak untuk membuang air pada mesin cuci otomatis. Oke guys, mungkin pengenalannya cukup untuk sekarang, untuk hari ini. Besok kalau tidak ada halangan, kita akan bongkar ulang dan kita akan memberitahukan caranya. Oke, terima kasih guys.